Tak dadiru kambare yen to ngaturake ngapura sira kabeh ilahi marang yatama wal masakin ana kuming sak temene sira kabeh iku la tamlikuna ora miliki sira ing mal wa inna lan sak temene maliku lisigari kedue pira-pira bocah wa hadza utawi iki idza hadara ila akhirih iku kila dan ngendikaake apa ana sak temene hadza iku mansuhun dan usap hukum kang den busek wakilalan dan ngendikaake apa hadza ikulah ora mansuh walakin tahawan tetapi ini kegampang sapa nasu menungso fitarkihi ing dalem ninggal aweh maring mal wa alaihi lan iku ing atase kil bahwa utawi i'taul mal di ulil kurba iku nudiba dan sunnahake wa Ibnu Abbas saking sahabat Ibnu Abbas iku wajibun majibake i'ta bahwa utawi i'taul mal li ulul qurba iku nadbun sunnah wa an Ibnu Abbas saking sahabat Ibnu Abbas iku wajibun hukume wajib apa i'taul mal wal yakhsha wa tiyasira ai wal yakhaf tegese wa tiyasira la yatama ing atase bocah yatim yakhsha wa tiya ai wal yakhaf tegese wedi alal yatama ing atase bocah yatim sapa alladzina wong akeh lautaraku lamun ninggal sapa yatama ai qaribu tegese mareki sapa alladzina ai ya taraku tegese yanto ninggal sapa alladzina min qalbihim saking sakwuse alladzina ai ba'da mautihim tegese ing dalem sakwuse matine alladzina dzurriyatan ing keturunan anak putu dhi'afan pira-pira kang apes ai aulatan tegese pira-pira anak sigharon kang cilik-cilik khafu kang nguatirake alaihim ing atase auladan
dzurriyyatan alai ing atase dzurriyyatan atiya ing kasio-sio faliyataku mongko padha takwa sapa alladzina Allah ing Gusti Allah bi amril yatama ing dalem perkarane anak yatim wal ya'tu lan kanono sapa alladzina ilaihim marang dzurriyyah ilaihi marang amri yatim ilaihi marang yatama ma ing perkara yuhibbuna kang demen sapa alladzina ayuf ala ing yen taten gawe apa ma biduriyatihim kelawan anak putune alladzina min ba'dihim sanging sakwuse alladzina wal yaqulu lan ngucapo sira wal yaqulu lan becik ngucapo sapa alladzina lil mayyiti marang mayit kaulan kelawan ucapan sadidan kang bener sawaban tegese bener biayak muru kelawan yanto perintah sapa alladzina hu ing mayit ayyata saddaqah yanto saddaqah talake sedekah sapa mayit biduni thuluthihi kelawan nisare sepertelune bondone mayit wa yada'ulan ninggal sapa alladzina al-baqi ing sekarine liwarathatihi kedue ahli warise mayit wala yatraku hum lan aja ninggal sapa mayit hum ing warasah alatan kelawan fakir alatan hale dalam keadaan fakir innalladzina ya'kuluna ilahuna wallahu a'lam bissawab. Waca bareng-bareng mulai lirijali a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa fa idza hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum muni kabeh lahum qawlan ma'rufa wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dha'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Dibuka Qur'an sing gak nggawa tafsir, dibuka Qur'an surat An-Nisa ayat pira? Lirijali ayat pira? Ayat 7 sampai ayat 9. Saya ulangi, pada pertemuan kemarin kita sudah mengkaji firman Allah surat An-Nisa ayat 7. Tentang apa itu? Tentang apa?
Tentang apa? Tentang Allah Ta'ala memberikan hukum waris untuk laki-laki dan perempuan, gambaran umum ya. Gusti Allah ngewarai tok lanang wedok kabeh oleh warisan, tidak membeda-bedakan. Pembagiannya gimana? Nanti di ayat berapa itu mulai dibahas. Allah Ta'ala menentukan bagian-bagiannya. Ayat 11, yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Itu Allah Ta'ala mulai menerangkan bagian-bagiannya. Ini secara garis besar saja bahwasanya sing jenenge bondo iku keduwe Gusti Allah. Kita ini kan lahir dulu nggak ada yang bawa apa-apa, udo kabeh blejet, bayi iku ora ono. Kok gawe metu gawe sepatu merek Nike. Ora ono sing sepatuan, ora ono sing kacamataan, ora ono sing ketuan, kabeh kita dulu lahir itu sehenang kain pun, benang pun kita itu tidak membawa. Besok mati juga seperti itu. Nah, kita hidup ini tiba-tiba diparingi Allah, dibajuin, dikasih duit, dikasih kehormatan, dikasih pangkat, jabatan, semuanya itu sing maringi hakikate Gusti Allah. Jalurnya macam-macam, ono sing lewat wong tuane, ono wong diparingi rezeki lewat PNS, ono sing lewat dagang, ada yang lewat dia jadi guru, ada yang lewat macam-macam. Itu wasilah tok. Jadi hakikatnya kita ini hidup sing nguripi Gusti Allah, sing paling rezeki juga Gusti Allah. Jadi ketika kita mati nanti itu kita dipinjami, masa pinjaman harta kita sudah habis. Harta kita semuanya yang megang Allah, wong yang minjemi Allah. Besok kalau masa kita sudah habis, kembali kepada Allah yang bagi-bagi, yang berhak bagi-bagi siapa? Allah. Karena dari itu Allah Ta'ala menurunkan yang jenenge ilmul faraid. Di dalam Al-Quran dijelaskan tentang hukum waris. Yang payah dulu zaman jahiliyah, wedok orang perempuan itu kaum lemah, jadi nggak berhak apa-apa ya. Islam datang memuliakan perempuan, diberi hak waris. Dulu itu malah ngeri, ada orang jahiliyah mati istrinya 4 ya, itu istrinya itu bisa diwaris, istri-istrinya bisa diwaris sama putune, diwaris ponaane, diwaris istri-istrinya ya, bisa diwaris. Itu zaman jahiliyah, zaman kegelapan, gak ono hukum, wis pokoke sak karepe dhewe. Islam datang ya. Dulu awal-awal Islam itu masih kayak gitu, masih belum ada hukum waris turun ya. Itu dulu ada sahabat Ausim perang Uhud, mati ya di medan pertempuran, meninggal. Kemudian rungokno, sahabat sapa mau? Ausim pergi ke medan pertempuran Uhud, meninggal. Dia itu punya istri, meninggal bojo. Apa ngene iku jenenge? Ana wong wedok gak duwe bojo mati, jenenge rondo. Dadi rondo.
duwe duit tinggalane ya akeh. Tapi gawe rebutan karo dulur-dulure. Bahkan dirinya sendiri itu direbutkan. Karena wanita dulu zaman dahulu, zaman jahiliyah itu bisa diwaris. Akhirnya curhat, lapor nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, nasib kita ini loh, masa Islam sama jahiliyah sama. Ya. Suamiku, Ibu Ausin, sudah tewas di medan pertempuran. Saya, ya, susahnya bukan main, belum lagi saya dijadikan rebutan saudara-saudaranya Ausin. Hartanya Ausin dihabiskan oleh saudara-saudaranya Ausin. Saya dan anak saya nggak kebagian apa-apa. Akhirnya turunlah hukum apa? Waris. Munine apa? Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Lanang oleh jatah, tapi jangan lupa juga walin nisa'i nasibun rungu apa? Mimma tarakal walidani wal aqrabun. Itu asbabun nuzulnya itu dulu. Ya. Jadi, harus adil menurut hukum waris ya. Jangan kayak adat kita di Jawa, biasanya sing ragil iku menang, iku wong Jawa ya ora. Nah adat Jawa iku omah candi iku gawe apa? Gawe sapa? Gawe ragil ya ora. Sak perabotane sampai di polisi. Iya. Nah, Sanjata Tauhid jangan seperti itu. Harus adil dibagi sesuai hukum waris. Ini titipannya Allah ya. Allah yang menentukan. Ibu jatahe pira wingi? Kalau nggak punya anak sepertiga, kalau punya anak seperenam. Jatahe istri, ana wong lanang suami mati ninggal istri. Istri jatahe pira? Lek duwe anak putu istri, nggak ngerti. Awakmu ben ada dadi istri apa ora? Ada ditinggal mati karo bojone apa ora? Gak ada yang tahu, tapi kita tahu warisan ini kayak apa. Ya kamu nggak ngalami mungkin tetangga nih, mungkin siapa nih sederek ngerti pernah nyantri nang tauhid bagiane takoki plongu akhirnya santri merek plonga. Nah kamu harus ngerti bagian istri itu 1/4 kalau nggak punya anak, nggak punya turu. Kalau punya gede mana istri sama ibu? 1/3 harus seperempat itu gede nih. 1/3. Tapi kenyataan yang sering terjadi harta suami dikuasai iya para sering terjadi seperti itu. Padahal ibunya suami dan bapaknya suami itu punya hak dalam apa? At-tarikah itu tinggalan warisan. Ini jadi sekarang itu banyak sudah yang meninggalkan hukum waris karena dianggap hukumnya Allah, bagian-bagian dari Allah itu tidak adil. Ada yang menganggap seperti itu. Ya diangan-angan ya adil. Wong biyen sing ngerumati bojone kae iku sapa? Nyusu iku karo nyusu sapa? Nyusu mbokne. Iku sik nyusu tok, gorong 9 bulan. Ngangkat dramben 9 wulan niku abot apa ora? Turu ya ngangkat dramben. Kamu delok haflah itu padahal kirab itu cuma pirang jam. 3 jam ya. Sing banser sing iku ae kaya-kaya kesayangan ya apa ora? Lah ibu kamu itu dulu 9 bulan.
Setelah lahir, kamu itu dulu dipempesi, gorong rampung mempesi, iku wis nguyuh nang lakange ibu. Ya apa ora? Hah? Kan masing pernah tahu nguyuh nang lakange ibu nih? Hah? Ora iling, padahal berkali-kali wis di apa? Ramuti, diwedhaki, gorong rampung. Apa? Lek zaman biyen niku gak ono pempes, popok jenenge. Gorong dipopok kok malah mancur. Padahal kamu Idul Fitri kemarin sudah pernah nawari belum? Bu, gandeng biyen kula niku nguyuh teng lakange jenengan, sakniki jenengan wales. Nguyuh teng lakang kula. Ono sing pernah ngono? Hah? Itu perjuangan ibu kita. Jadi berhak kalau kita itu mati kok umurnya kok luwih pendek ya dapat warisan. Jadi kalau kita halal bihalal itu ujung itu kudu urut. Kalau kita punya orang tua dan orang tua itu dekat lokasinya, yang pertama kali di ujung itu siapa? Jangan tuh siapa? Orang tua. Kecuali kamu punya orang tua nang Belanda, nah nggak wajib ujung. Wong tua sing nang nggone Ngelorok, Ngadirejo, di mana? Keratak. Nah itu lah sing nang nggone Jawa Tengah. Ya, ujung pertama kali itu ke orang tua. Ya, jangan gak urut. Kalau besok yang sudah punya suami, ya itu ujung pertama kali ke suaminya. Ya. Itu urut. Jangan kok malah ziarah ke sana ke sini, tapi sama orang tuanya belum, sama suaminya belum. Ya, itu ada aturannya. Wes, itu ayat nomor 7. Perhatikan. Ayat nomor 8. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum min wa qul lahum qaulan ma'rufa. Perhatikan. Ketika dalam pembagian warisan hadir di situ orang miskin, hadir di situ anak ya ulul qurba, hadir di situ kerabat, tapi dia tidak punya hak waris. Sepupu itu oleh hak waris enggak? Kalau ada anak, ada ini macam-macam, enggak oleh hak waris. Tapi kok dia itu melihat sedang ada pembagian waris. Kesunahannya gimana? Farzuquhum, mongko dibagilah. Ya. Gambaran yang mudah seperti ini. Misalnya ono santri tauhid. Jenenge iku Atar, sapa? Atar. Atar iku besok iku dadi juragan Lombok. Sugih ya. Pembantune 10. Pembantune pira? Gak cukup iku duwe panti asuhan. Ngopeni anak ya. Suatu ketika tabrakan modal. Ya. Warisane dibagi. Akan sing diopeni akeh ya. Nang kono hadir ulul qurba itu dulur-dulure tapi sing tidak punya hak waris. Nang kono ana pembantu iku umume babu iku umume sugih apa melarat. Ya wong gak gelem dadi pembantu lek sugih. Rata-rata adalah miskin. Orang-orang miskin yang tinggal di rumah-rumah kita ya. Itu ya kita bagi. Wal yatama ana wong sugih kok duwe open-openan bocah yatim panti asuhan ya. Gak kudu panti asuhan besar enggak. Masayih-masayih Mesir itu di rumahnya itu biasanya mengangkat anak yatim 1, 2, 3 gitu ya. Saking pengen oleh keberkahan, saking dawuh-dawuh Allah karo dawuh-dawuh Kanjeng Nabi ya. Jadi bocah yatim itu anak yang istimewa ya. Karena
anak bocah yatim. Kenapa kok istimewa? Siji, bocah yatim itu gak duwe bapak ya. Padahal bapak itu adalah pelindung. Arek cilik kok orang duwe pelindung sing jenenge bapak, itu jenenge apa? Termasuk kaum lemah. Kaum apa? Kaum lemah. Saking welase Gusti Allah itu membahas di dalam Al-Qur'an ini sithik-sithik wal yata sing ngopeni langsung ini Gusti Allah ya. Jadi awakmu jangan berani-berani melawan sing jenenge anak ya, walaupun dia nggak duwe bapak ya. Awakmu biasanya lek wadul nang sapa? Nang wong tuane ya toh, lek disalahi karo kancane misalnya berantem karo kancane, lek gak wadul nang bapak nang akan bayangkan anak kecil dia ini mau curhat, mau ngomong, mau ngadu ke siapa? Susah apa ora dadi arek yatim? Susah. Makanya kamu itu bersyukur apa maneh kok bapak ibu isih komplit. Bersyukur ya. Bersyukur bapak ibunya isih komplit. Bapak ditakdir yatim. Kanjeng Nabi itu masya Allah perjuangan hidupnya. Lahir beliau itu di dalam perutnya ibu itu bapaknya wis sedo. Diluk maneh lahir ibune sedo. Diopeni pamane, diopeni mbahe. Sing jenenge mbah ngeramut putu iki kira-kira openan ndi? Hah? Makanya ana sing ngomong jarane Kanjeng Nabi iku comot kabeh cilike. Soale sing ngeramut mbahe wis sepuh. Ya. Kanjeng Nabi perjuangannya luar biasa. Mengadu sama siapa? Itulah Allah Ta'ala akhirnya menjadikan Kanjeng Nabi ini mentali kuat. Karena sudah tidak punya siapa sing diduweni sapa? Gusti Allah. Jadi ngerasa tenang lek beliau itu cedak karo Gusti Allah. Karena wis ora ana sing diarep-arep, pamane sedo, ibuke sedo, bojone sedo. Padahal yang ngeragati perjuangan Kanjeng Nabi itu Menteri Keuangannya itu sapa piye? Siti Khadijah. Kanjeng Nabi duwe bojo sugih blegedhek ya. Jenenge Siti Khadijah. Kanjeng Nabi pengen hijrah, pengen berjuang. Sing menandai mendanai itu istrinya. Dan itu meninggal. Sing menjaga Kanjeng Nabi dari serangan kaum Quraisy itu pamannya juga meninggal. Akhirnya tidak ada jalan lagi kecuali memohon perlindungan dengan Allah langsung nang pengiran. Jadi kamu itu kalau diuji apapun, kamu itu jangan berharap ke siapa-siapa. Tiru Kanjeng Nabi, langsung fafirru ilau, lari nang sapa? Mengadu nang Gusti Allah. Carane piye? Jongkong bengi lak sepi. Gunakan waktu malam itu berdua-duaan dengan Allah. Di sujudmu kamu sebut, ya Allah Gusti, hajatmu apa? Ya Allah Gusti, hajat akhiratnya apa? Hajat-hajat macam-macam itu kamu aturkan kepada Allah. Karena sepertiga malam ini termasuk waktu apa? Ijabah, mustajabah. Qaulan ma'rufa farzuquhum minhu wa qulu lahum qaulan ma'rufa. Dulu hukum ini karena ini adalah fi'il amar, perintah ya. Al-amru lil wujub. Tapi ada ulama yang mengatakan ini sudah dimansuh, hukum kewajiban memberikan kepada yatim, kepada ulul qurba, kepada masakin itu dimansuh. Mansuh itu apa? Mansuh itu apa?
dihapus. Mansuh itu apa? Dihapus. Jadi hukum yang utama apa yang hukum yang terbaru salinani adalah sunnah. Kewajiban dihapus diganti hukum sunnah. Jadi bagi-bagi warisan kepada selain ahli waris itu hukumnya disunahkan. Apalagi kafal wa qulu lahum qaulan ma'rufan. Jadi kamu itu kalau memberi kepada orang miskin, memberi kepada yatim, itu dengan pemberian yang bagus, ngomongnya apik. Aja kok nguwehi karo ngundat-ngundat, nguwehi tapi diuncalno, atau gak nguwehi malah membentak. Fa ammal yatima fala gak oleh potan wa massa ila fala tanha. Kita itu gak oleh bentak-bentak. Mas nyuwun mas, yo ngomong sing apik. Sepuntene lintune mawon, lintune sampun mas mriki sing dereng. Iki kudu halus, aja bentak-bentak. Menolak pun halus, memberi pun halus. Dalile apa? Qulu lahum qaulan ma'rufa. Ilahuna wa alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim.